Nijang Karbenglong number ke thom Chinthong constituency ke parlo Murinto Bajongkiri Pathuak Lamalong Phaikuni ni Phai Craner ke parni APHLC Chinthong CC committee atum patir piponsi 6 schedule kam mass joining ajaimek padopon Bangso ajaimek along aluhiman pengpen JI Kathar Kursing Timung Bikrom Hanse Suren Kramsa Penchenglok APHLC asong along claim rapen arpu ke dotum chetong dununti Bangso Mailong APHLC Chinthong CC Committee Sondro Teron Pen Mai Chepahim Fuponsi Mai Pangcheng Ponlo Lason si Prek Jam Ratchari Song Pen Kadokave Bang Pharoi Sira Krep Pho Bang Pho Tum APHLC along Chepa Og Dununti Son Sinon Kivangji MP election Ahut Rat Kachetu Pen Kipahai Dunjia Phan Bidi Sore Sitame Chethan Chimum Ponunti Mai Long Kecheng Pen Kijut An Sitame Mesen Ing Samjin Pen Pichun Ponunti Lantuk apa malong itu APHLC itu along don haro isira krepo dak nang join dum lo pini BJP itu pen lapen kongres itu pen lapen nil itu dak BJP apa ke do non ke BJP ke aveda tak lobon itu cingnya tengke APHLC si lengkup non ke lapen election dak pengen dum highway ko si teklong munit cuman ani rong mas ini lapen 60 tengko lasi ini nil tum da kedeng ko along si ning arong ning hitluk alam tegala hello je piniani ba ke nil tum da don haroi sira don red hok arada tu BJP asong pen mate kongres asong pen terus nil tum APHLC asong lo nang ko dolo lasi kita tangan ni alang li akhai abit ko ladak aklam pen alang li nujelo je Chinthong au mustia robe ocean party abelo wakit stame pinyar ni stame alang li kaning je back aklam along pen si ni alang li pan lam mate lam boy pidolo je nang pini arni mangeni to APHLC don pre pho arada to don pare sira don pre pho arada to ni to molong nang chepo Ulukunchi pen himari long par Karbenglong live